Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. For those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Dark Blue Kiss. We're diving into episode 7. I just finished reacting to episode 6, and yeah, we left off with Sun and Mork getting jumped by the people, or by the one guy who owned the restaurant, who was a complete asshole and deserved to get his ass kicked. And Pete being in the middle of giving his or getting ready to give his speech when Nolan walked up and seemed to potentially shake his confidence. So there's lots of things going down, and we just got to see where they go. So let's keep going. เฮ้ยบอกอย่าหยุดพี่พีทนี่รู้ใจพี่ก้าวจังเลยนะครับมึงไม่ขี้เสือกจังเลยนะมึงก็คิดว่าหมีตัวเนี้ยเป็นตัวแทนของกูแล้วมึงก็ลองซ้อมดูมึงจะได้รู้สึกว่ามีกูอยู่ข้างตลอดเวลาไงพี่ชอบผู้ชายปะสวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับพี่ชื่อพีทภูวดินทร์นะครับวันนี้พี่ก็จะมาพูดวันนี้พี่ก็จะมาพาน้องๆเข้าสู่งานไอพีทบอกว่าไงนะหายใจเข้าลึกๆไงหายใจออกยาวๆทำตามกูนะเว้ยมา1 2 3Help ground your baby. จะได้ไม่ตื่นเต้นเว้ยตื่นเต้นอยู่เลยว่ะว่ากูไม่รอดแน่เลยไอ้ก้าว You got this baby. กูขึ้นไปพูดแบบต้อนรับสวัสดีขอบคุณจบเลยได้ปะวะนี่พีทมึงเชื่อกูมึงทำได้มึงก็ทำเหมือนตอนที่ซ้อมกับกูไงหรือไม่ก็ตอนที่ซ้อมกับตุ๊กตา If you do well, I'll give you a little reward. นี่เหมือนกันเมื่อวะนี่แม่งคนเต็มเลยอะงั้นเอางี้ไหมตอนที่มึงพูดอ่ะมึงก็คิดถึงหน้ากูไว้จะได้เหมือนกับพูดอยู่กับกู2 คนไง And pretend I'm in my underwear. That's supposed to help. ใครบอกว่ามีกูอยู่จะทุกอย่างจะโอเคไงฮะโอเคไงกูอยู่นี่แล้วไงเห็นใช่ไหมเคยหายใจเข้าลึกพวกมึงเตรียมตัวนะเว้ยอีก15 นาทีน้องจะมาแล้วซ้อมต่อไงซ้อมดิสวัสดีครับพี่ชื่อพี่พีทภูวดินทร์นะครับสวัสดีครับน้องๆก่อนที่เราจะเปิดงานยังเกียร์อย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวจะมีหนุ่มฮอตของคณะของเราซึ่งเป็นเพื่อนรักของพี่เองจะมากล่าวทักทายน้องๆขอให้ทุกคนปรบมือให้กับพี่พีทภูวดินทร์ราชตระกูลเป็นไงพูดเป็นไงเยี่ยมไหมเฮ้ยพี่ Look, how can you like get in the audience so I have someone that I can look at directly? สวัสดีครับไงมึง He's pretty. I'll give him that. Asshole though. You got this, baby. You got this. I believe in you. Cal believes in you. Show this little asshole what you're made of. สวัสดีครับน้องๆพี่พีทวิศวะนะครับก็นามสกุลวิศวะเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันฟังดูเท่ใช่ไหมครับมันก็เป็นอีกหนึ่งคณะที่น้องๆมัธยมหลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะเข้ามาเรียนที่นี่บางคนก็คิดว่าอยากมาเรียนเพราะที่นี่เรียนแล้วดูเท่ดีหรือว่าบางคนก็คิดว่าเรียนที่นี่เนี่ยจบไปจะได้งานดีๆหรือว่าจบไปได้เงินเยอะกว่าอาชีพอื่นแต่พี่อยากจะบอกน้องทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ๆที่จบจากคณะนี้ตกงานเยอะมากเลยนะครับ
so ก็ realistic พอพี่ได้เข้ามาเรียนจริงๆเนี่ยก็เลยรู้ว่าที่นี่อ่ะมันให้อะไรกับพี่เยอะมาก มันสอนให้พี่คิดอะไรเป็นระบบเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของการคิดอะไรที่มันพิสูจน์ได้ครับเพราะเราทำงานอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยของคนไม่ต่างกันจากหมอครับถ้าน้องคิดว่าหมอเนี่ยมีหน้าที่รักษาคนวิศวกรก็เหมือนทีมหมอที่คอยดูแลรักษาระบบกลไกต่างๆตลอดทั้งชีวิตครับฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยยังมีน้องๆคนไหนคิดว่าวิทย์วะเท่อยู่ไหมครับบางคนอาจจะไม่แล้วหรือว่าบางคนอาจจะยังอยากเป็นวิศวะอยู่หรือว่าบางคนอาจจะหนีพี่กลับบ้านไปแล้วก็ได้แต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังอยากจะเรียนคณะนี้อยู่นะครับพี่ๆทุกคนที่นี่นะครับก็ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับขอบคุณครับ But he did it. Faith did it. Now go hug your friends. So proud of his man. So proud of my baby too. Since I have my headphones on, I can't hear what's going on around me, and I forget that this chair squeaks until I heard someone in one of my comment sections being like, the way Topher was jumping up and down and the chair was squeaking, I was thinking something else. I'm like, oh shit, my chair does squeak, doesn't it? So I'm gonna try to dance with my arms down, not so much from my pelvis.โอเคของครบนะงั้นเดี๋ยวเราฝากไปดูน้องๆด้วยนะโอ้เมื่อกี้นี่หล่อสัตว์เลยนะฮะครั้งหน้าไม่เอาแล้วนะเว้ยแบบเนี้ยพูดที่อะไรมึงไม่ตรงกันไม่ซ้อมไปเลยแต่เมื่อกี้นี่ดีเลยนะเว้ยจริงเหรอกูก็พูดให้ใครสักคนฟังเหมือนมึงบอกกูอ่ะไม่ใช่เว้ยนี่ กูคิดออกแล้วนะเว้ยว่ากูจะขายอะไรในเพจ About One ของพี่โจดีมาฟังดูนะกูว่ากูจะทำตุ๊กตาเสียงได้แบบส่งผ่านความรู้สึกอย่างเงี้ยเวลามึงไม่กล้าพูดความในใจของมึงกับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวนะมึงก็อัดเสียงเข้าไปในตุ๊กตาใช่ป่ะแล้วก็ให้เขาฟัง I swear to God if no one is floating around and then steals that idea I'm ว่า gonna กู be จะไป so หาแผง upset วงจรอัดเสียงง่ายๆมาใส่นี้ใช่ป่ะเสร็จแล้วก็ให้มันแบบลิงก์บลูทูธต่อเข้าคอมได้ด้วยว่าเวิร์กป่ะเฮ้ยก็ความคิดดีนะเว้ยนี่ไม่เสียชื่อวิศวะดีเลยเฮ้ยมึงถ่ายรูปกูเลยดิถ่ายอะไรกูจะขายลงเพจไงมึงทำแล้วเรื่องไงไม่ก็ถ่ายรูปไปก่อนไงเร็วมา1 2 3 1 2 3มีดูไหมก้าวมึงเป็นปีกูละกูไม่เอาตัวกูด้วยดิมึงถ่ายตัวก็ตายทำไมกูถ่ายเซลฟี่เองก็ได้เอามาเร็วเดี๋ยวถ่ายให้เซลฟี่ Yes you don't have a chance so please move on I know he's not going to but okay but can we hold on can we talk about no hold on no Can we talk about Tana and these jeans he's wearing right now? Praise Jesus.
good, Daddy. I see you. Can I play too? I too would like to touch what's back there. Please and thank you. Speaking of which, yes. เหนื่อยชิบหาย Hello. กูสาบานเลยปีหน้ากูไม่เอาแล้วใคร What's หา going เลย on? Why is there a naked person floating บ around? นนี่มาเป็นพี่สวัสดิการดิเตรียมน้ำเตรียมอาหารเหนื่อยกว่าเยอะเลย โอ้โหนี่มึงลองเป็นพี่ประจำฐานกับกูไหมล่ะดูว่าใครเหนื่อยกัน ไม่เอาอ่ะแค่กูติวเด็กกูก็ใช้เสียงจะหมดอยู่แล้วนี่ขนาดปีนี้เด็กไม่เยอะนะเว้ยเหนื่อยขนาดนี้เลยมึงบ่นเยอะเลยไปอาบน้ำได้แล้วต้องเซตลำโพงให้จูมันอีกเร็วเนี่ย Are we หยิบ spending ให้หน่อย the night in the ของ locker ใช้ room? อยู่ข้างในเนี่ยผ้าเช็ดตัวด้วยมึงใช้กูเลยนะกูเหนื่อยอ่ะช่วยกูหน่อยนะ You love me, เหนื่อยดูแลกูหน่อย please. เร็วเหนื่อยนี่มึงเอาโพสต์สีทำไมแย่วะเนี่ยเทียนด้วยโพสต์อิทก็กูเป็นติวเตอร์ไงกูก็โพสต์ติดตัวอยู่แล้ว And the candle? เทียนก็ไว้เผื่อไฟดับนี่มึงรอบเข้าขนาดนี้เลยวะทำไมวะแต่ Okay, but what else is in this bag that you have to steal it away from me? มึงไม่เอาก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไปไปตัวก้าวไปทำอะไรวะอะไร I was just gonna say. ท่องเลยผมพักบ้างพีท It's like, girl, it's been a whole day. I'm weak. I have needs. I'm a lady. I would never in public on a Tuesday. Yes, Jesus. Oh, that man's body don't make no sense. Oh. Oh, thank God. I was afraid it was gonna be no. เนี่ยกูไม่ได้เล่นช่วงอาบน้ำไงพีทไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเว้ยใช่ดิเด็กเขาไม่เล่นกันแบบนี้หรอกโอ้ยไปแล้วจะไปไหนมึงหลอกไปตอนนี้คนเห็นแล้วเว้ยก้าวมึงอยู่ไหนวะกูสระผมอยู่ห้องเนี้ยมึงจะสระผมยังไงวะแชมพูมึงตกอยู่ตรงเนี้ยมันมีคนลืมไว้แล้วมึงงั้นเดี๋ยวเจอที่กินข้าวเลยนะเว้ยโอเคมันมีคนเลยนะ Are you though? I was say all those other stalls seem to be locked up, so I feel like other people in them too. But okay. สรุปคะแนนนะครับตอนนี้สีที่นำอยู่คือสีฟ้า Oh, he loves the screen. ซึ่งมีน้องนนท์น้องรักของพี่อยู่ในสีนี้ด้วยแต่ว่าตอนนี้ถึงคิวแล้วครับของพี่ธาดา I would gladly give up for Tada all day every day. โอเคพี่อยากรู้ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยทำไมถึงอยากจะมาเป็นวิศวะกันนะครับผมมีใครอยากจะขึ้นมาบอกไหมมีไหมเรียกชื่อเลย น้องนนท์ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วอยากทำให้พี่ผิดหวังเนาะครับผมไป ครับก็นนท์นะครับอยากเป็นวิศวะเนี่ยก็เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบแกะแผงเกมออกมาดูข้างในว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ผมก็เลือกอยู่ระหว่างวิศวะไฟฟ้ากับวิศวะคอมครับแล้วในมือที่ถืออยู่อันนี้ไอเดียคืออะไรครับมีอะไรอยากขายกับทุกคนหรือว่าพี่ๆไหมครับ
ครับผมก็ตอนนี้นนท์ทำเสื้อขายนะครับนี่คือเสื้อที่ผมทำขึ้นเองนะครับนี่ครับแล้วรูปเนี่ยผมก็วาดเองด้วยครับถ้าเกิดใครสนใจหรือเชียร์ผมเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจอัลบอยเลยนะครับซื้อไหมทุกคนซื้อราคาเท่าไหร่ราคาไม่แพงครับแค่ตัวละ299 บาทครับผมถูกมาก299ครับผมมือให้นนท์หน่อยครับโอ้โหขอบคุณมากครับน้องเอานี่มาดีกว่าลุงของอัลบอยลุงพ่อมึงดิเขาขายเสื้อไปแล้วลุงครับลุงมีอะไรอยากจะขายครับขายไอเดียหน่อยปรบมือให้ลุงหน่อยเร็ว I mean, I'd rather not, because then little boy here is going to go นะครับขี้อายไม่กล้าบอก to กับ the พ่อแม่ actual เนี่ย official meeting and say, ใช้ hey, ตุ๊ก this is ตา my เสียงพี่ได้ idea. นะ Oh, โอ้ Lord. โหเทคเงียบเลยซื้อไหมฮะ599เอง ฮะ599เอง599คุ้มมากน้องๆทุกคนฐานะดีอยู่แล้วแพงครับซื้อเสื้อดีกว่าซื้อเสื้อดีกว่า Gawin, I need you to shut up, please. วันนี้แยกย้ายไปทบทวนนะว่าเราจะซื้อเสื้อให้พ่อแม่ได้ใส่หรือซื้อตุ๊กตาโง่แพงๆแล้วพี่จูนมาเจอกันที่นี่เอาทุกคนครับฝันดีครับ Dude, you are my friend. You're supposed to be helping me. Okay? เฮ้ยตกใจหมดพี่ก้าวพี่มาทำอะไรครับพี่ต้องถามเราดึกป่านนี้ทำไมไม่อยู่ในห้องนอนอีกอะก็ผมมาหาพี่นั่นแหละครับ I'd rather you did. เรามีเรื่องต้องคุยกัน Okay, so we escaped, I see. Kind of wish we could see how you escaped, but okay. สดชื่นกับน้ำผึ้งเฮียคามิสึแท้โออิชิฮันนี่เลมอนและโออิชิฮันนี่เลมอนคูณ2กินเผ็ดไม่ได้เนี่ยทำไมไม่บอกรุ่นพี่เขาก็กลัวคนอื่นจะหาว่าผมเรื่องมากไม่อยากทำตัวเป็นปัญหาครับสุดท้ายก็เป็นปัญหาอยู่ดีป่ะก็มันปวดท้องนี่ครับถ้าปวดท้องเนี่ยก็รีบๆกินแล้วก็รีบไปนอนซะ Or take this to bed with you. Bye. แล้วทำไมพี่ยังไม่นอนล่ะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราป่ะว่าแล้วว่าพี่ต้องตอบผมแบบนี้ผมถามอะไรพี่ก็ไม่เคยตอบสักครั้ง Because I don't have time to discuss my adult problems แล้ว with เราเนี่ย little boys. อยากจะรู้อะไรนักหนาพี่ก็ตอบผมบ้างสิครับพี่ทำเหมือนไม่อยากรู้จักผมอะ Because I don't, little boy. Go to bed. พี่ถามไปแค่คำถามเดียวนะพี่ก้าวกับพี่พีทนี่เป็นอะไรกันล่ะครับ He's my friend. Go to bed, little boy. ไม่ใช่เรื่องของเด็กป่ะไปนอนได้แล้วป่ะพี่ก้าวม.6 เนี่ยมันยังเด็กเกินไปจริงๆเหรอครับ Yes. Yes, I do. Far too young. ฝันดีนะครับพี่ก้าว You have to be at least 14th grade for me to have any sort of interest in you. So good night, little boy. Good night. Okay, we escaped. Got his hand bandaged. Coffee is still intact. That's good. แต่ผมว่าของมาเก็บในร้านแล้วผมกลับแล้วนะพี่ You can just spend the night. It's fine. You can stay in Rain's เป็นใน room. ค้างที่นี่ได้ปะ I can't do anything. Can you stay the night, please? No, ignore this other hand. That's my dominant hand. No, just ignore that. เสร็จแล้วจะไปนอนห้องเลยเหรอ I mean, you ก็ don't ไปกลัว have ทำไม to. ก็นอนที่นี่แหละ นอนเนี่ยกูโดนกวนมากกว่า
I mean, only in a way that you might like. I mean, I could just turn the knob and unlock it. เรามีเรื่องต้องคุยกัน I mean, yes, we do need to talk. กูรู้ว่ามึงลำบากใจเว้ยแต่กูชอบมึงจริงๆนะชอบผม Yes. ที่เกลียดผมไม่ตาย I love that they always have ทำอะไร this ก็ไม่เคย Disney ดี music behind แล้ว them. นี่อะไรอ่ะก็นั่นมันเมื่อก่อนแล้วทุกอย่างที่กูทำอ่ะก็ไม่ใช่เพราะว่ากูเกลียดมึงแต่เพราะว่ากูเป็นห่วงมึงจริงๆพี่ไม่ต้องพูดละไม่อยากฟังว่ะมึงจะไม่ให้กูพูดได้ยังไงวะมึงยังเข้าใจกูผิดอยู่เลย I just don't want you to have the wrong idea. I want to make sure we're on the same page, and then we can move on to กู whatever. เป็นห่วงมึงจริงนะเว้ยมึงเชื่อกูนะจะให้ผมเชื่อได้ไงวะทั้งที่เมื่อก่อนน่ะเกลียดกันขนาดนั้นน่ะโอเคมึงยังไม่ต้องเชื่อกูก็ได้ Okay, but things แต่มึงให้เวลา change. กูได้ปะ I went from ให้ hate กูได้ to พิสูจน์ love. ว่ากูรู้สึกยังไงกับมึงOh. กูขอมึงอย่างหนึ่งได้ปะ Like, Lord? สัญญากับกูว่าจะไม่มีเรื่องกับ That's ใคร one way to prove it, I suppose. แต่ไงเจ็บครั้งเนี้ยสัญญาได้ปะ I can try. พยายามไม่พอมึงต้องสัญญา I give you my word that I will try. But I can't help it if every time I turn around, you get some pointless fight with somebody else. Yeah. And they start throwing hands. สัญญาแล้วนะมึงจะแกล้งกูทำไมเนี่ย Because you looked like you were gonna kiss me. ทำไมอ่ะทีเมื่อวานยังทำได้เลย Girl, we said we weren't gonna talk about last night. Divide a pillow. I know all about that life. ถ้าข้ามาผมต่อยพี่จริงๆอะแต่มึงบอกไม่ใช้กำลังแล้วไง It won't be a fight. ไม่ทำไรหรอกนะแต่ไม่เต็มใจอะ Good. กวนตีนโอเค We're all about consent. ใสๆนอนมองหน้ากันใสๆSo y'all gonna sleep with the lights on, like everyone else in these series, apparently? Yes? Okay. Things I would do to that man if he were in my bed looking at me that way. ครับ ขอบคุณค่ะผ้ากันเปื้อนน่ารักดีนะคะ Thank you. 90 บาทครับ อ๋อ นี่ค่ะ ทอน10 บาทนะครับ ขอบคุณครับ เปลี่ยนยี่ห้อนมใหม่เหรอคะ พอดีโลแฟตหมดอะครับ ก็เลยลองมาใช้อันนี้ดู พอไม่ใช้โลแฟตแล้วเหมือนกลิ่นนมมันกลบกลิ่นกาแฟเยอะไปนิดนึงอะค่ะ อ๋อ ผมขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ผมบอกเจ้าของร้านให้นะครับ ค่ะ คิตตี้ซันก็บอกให้เรียกหมอกไงไหนมึง ซัน เราว่ากลิ่นนมมันแรงไปนิดนึงอะ เพราะอย่างนี้ไงเราถึงต้องเรียกเธอมาช่วยอะหมอกนี่คิตตี้นี่หมอก คิตตี้เขาจะมาช่วยพี่คิดเมนูซิกเนเจอร์ที่เอาไว้ไปประกวด Well, clearly she's got a nose and a taste buds for it. I'd just be like, เราซ้อมหนัก okay, ปะ this เนี่ is ย good. Not even notice the difference. โดนอะไรมา มีเรื่องนิดหน่อยต้องไปหาเป็นกาแฟ แต่ก็เปลี่ยนลุคเป็นโอปป้าอย่างเลยนะจ๊ะ รอดิ ก็ไม่เทีย Getting jealous. หัวหน้าทีมสีฟ้าเนี่ยจะต้องถูก Mark, ทำ you โทษ know he's got แต่ใคร interest หัวห in น้าทีมค nobody รับ but you.
าะอกเกาะเก่งไม่กลัวหลุดจากซาบีน่านะพี่คิตตี้นี่ใครวะคิตตี้อ่ะแฟนกับพี่ซัน Okay. So there is some ตอนเขา history คบกัน there. อ่ะเขาก็มาช่วยกันทำร้ายแบบมึงนี่แหละก็ไอ้เจ้าของเปื้อนนี่ไงตอนคบกันเขาก็รักกันนะเว้ยมึงกูว่าพี่คิตตี้อ่ะดูแลพี่ซันดีที่สุดเท่าที่กูเห็นคบใครมาเลยเว้ยหอมมากเลยอ่ะกลิ่นเชอร์รี่นำมาแบบที่ซันบอกเป๊ะใช่ไหมแล้วกลิ่นพีที่ตามมาทีหลังอะไม่รู้สึกหรอไม่นะเราไม่รู้สึก I just smell coffee. เอางี้มอกช่วยชิมทีดิมันมีกลิ่นพีตามมาทีหลังป่ะไม่รู้หรอกพี่ผมจมูกคนธรรมดาแยกไม่ออกหรอกSad puppy. Oh, then got the crying statue next to him. Lord, y'all know how to make a คิต scene. ตี้อ่ะแฟนกับพี่ซันตอนคบกันเขาก็รักกันนะเว้ยมึงแต่ก็เปลี่ยนลุคเป็นโอปป้าอย่างเลยนะจ๊ะหล่อดิกูเป็นห่วงมึงจริงๆนะเว้ยให้กูได้ไปสู่แล้วกูรู้สึกยังไงกับมึงIt's okay, because ฐานนี้พี่จะมาสอนน้องเกี่ยวกับเรื่องของความแม่นยำซึ่งมีเกมง่ายให้น้องเล่นนะครับก็คือพี่จะให้น้องๆนะครับผมพาขดลวดนี้นะครับผ่านแผงวงจรนี้ไปให้ได้โดยที่ห้ามโดนตัวแผงวงจรถ้าโดนเมื่อไหร่เนี่ยจะมีเสียงทันทีและถือว่าเกมจบและหัวหน้าของทีมนั้นจะต้องโดนทำโทษโอเคไหมมางั้นพี่จะให้สีฟ้าเริ่มก่อนนะครับใครจะเป็นตัวแทนออกมาเล่นเกมนี้ครับไม่เอาเชี่ยมึงอะก๊อปไปดิผมเองพี่น้องก๊อฟมาผมเพื่อนเลยมาเร็วโอเคก๊อฟเข้าใจที่พี่บอกนะโอเคพร้อมนะโอเค1 2 3อย่าให้โดนนะเว้ยค่อยๆเราต้องมีสมาธินะไม่ว่าจะมีเสียงอย่าแพ้นะเว้ยอันนี้คือพลาดแล้วเนอะโอเคเราไปนั่งที่ได้ครับขอบคุณครับบอกให้เพื่อนหน่อยเห็นไหมครับว่าความแม่นยำเนี่ยมีความสำคัญมากกับวิศวกรเพราะการพลาดนิดเดียวของเราเนี่ยอาจส่งผลถึงความปลอดภัยของคนอื่นได้งั้นก็ตามกติกาเนอะหัวหน้าทีมสีฟ้าเนี่ยจะต้องถูกทำโทษไหนใครเป็นหัวหน้าทีมสีฟ้าเอ่ยผมเองครับโอเคน้องนนท์about boy คนดังนี่เองมาเชิญเลยครับลุกขึ้นมาข้างหน้าAny chance you're gonna give him just the normal punishment you're gonna give anybody else? พี่ไม่ทำโทษแรงหรอกเดี๋ยวจะมีของอร่อยๆมาให้กินนะThis is why I never did it. It's sort of fraternity shit. I ain't got time for all that. I stuck to myself in college. ปรบมือให้นนท์หน่อย Even if he isn't the last one. โอเคครับเชิญเข้าไปกินข้างในได้เลยครับเดี๋ยวกูไปเอาน้ำก่อนนะเว้ยเดี๋ยวฝากด้วยดิเอาอะไรน้ำเปล่ากูน้ำใจแล้วกันน้ำใจพ่อไอ้พวกมึงถ้าเราเรียนต่อที่เนี้ยผมว่าเราจะเชี่ยเหมือนแกงพวกพี่ผีตัวแกงโคตรเท่เลยนะนี่แหละไงละมึงไอ้เหี้ยนนท์ไม่เปิดวอลอะไรใส่พี่พีเขาอีกอะเล่นมึงอยู่นั่นแหละพวกมึงก็เห็นว่ากูอะอยู่ของกูเฉย Lies ว่านะตอนมึงเข้ามหาลัยอ่ะมึงได้เป็นวิพีแน่เลยว่ะมึงเหมือนอยู่นะเว้ยเที่ยวมึงถ้าเราจบค่ายกันแล้วอะพวกเราไปหาอาหารญี่ปุ่นกินกันไหมวะพวกข้าวมึงไม่โอเคเลยวะความคิดดีไอ้นนท์มึงเลี้ยงนะแดกไหนกันนะกูได้หมดแล้วแต่พวกมึงอะ
สยามโอเครถมึงนะรถมึงเนี่ยรถมึงงั้นรถมึงโอ้ยแล้วพี่จะขับเฮ้ยนนท์มึงเป็นไรวะ Is this where the big drama's gonna come in? You gonna end up in the hospital and tell your daddy that โอ้ไรวะโอ้ให้เลี้ยงแค่นี้ทำเป็นปวดท้อง bullied you. เดี๋ยวกูไปหาพี่สวัสดิการให้เรากูแป๊บนึง Any senior that's not Pete. Anyone that's not Pete. รู้เป็นไรวะ Or Cal. Of course you're gonna go get ขอโทษนะครับพี่ตอนนี้เพื่อนผมปวดท้องมากเลยครับพี่พอจะมียาบ้างไหมครับรอให้เดี๋ยวพี่ไปดูให้อยู่ตรงโน้นนะครับพี่You should have seen it coming. ดีขึ้นบ้างไหมเนี่ยฮะแล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ยก็ผมไม่รู้นี่ครับว่าแซนด์วิชมันจะมีพริกด้วยครับเราก็น่าจะบอกพี่ประจำฐานไปนะว่าไม่กินเผ็ดอ่ะผมเป็นหัวหน้ากลุ่มก็เลยต้องรับผิดชอบครับเป็นคนดีขึ้นมาเชียฮะนี่ไม่ต้องบอกก็รู้เลยนะเนี่ยว่าตัวนำโทษจากฐานใครมาพี่เขาชอบแกล้งผมมากไม่ต้องเลยเราก็พอกันอ่ะชอบไปหาเรื่องเขาอ่ะแล้วถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆอ่ะก็บอกพี่แล้วกันจะได้โทรบอกพ่อให้ขอบคุณนะครับพี่ก้าว You're welcome เวอร์ไปมั้ง Pete not now มึงปวดจริงมั้ยเนี่ยสมออยวะหรือมึงปวดมากมึงกลับบ้านไหมเอาบ้านกูเรียกรถให้ Pain not pain Pete ไปข้างนอกเถอะใจเย็นนิดนึงอ่ะขวาเฮ้ยอย่าไปด่าน้องมันออกเลยเล่นแรงไหมปะวะกูเล่นตามเกมไงไม่ใช่กูหมายถึงที่มึงไล่น้องแบบเนี้ยมันเล่นแรงไปเปล่าทำไมวะพีทมึงก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าพ่อเขาคือใครอ่ะถ้าเกิดพ่อเขารู้เข้าอ่ะไม่ซวยกันทั้งค่ายเหรอวะก็พ่อมันไงไม่ใช่พ่อกูนี่พีททำไมมึงงี่เง่าอย่างเงี้ย Cal just have the conversation with him งี่เง่าเหรอกูงี่เง่าใช่ปะโอเคได้กูงี่เง่าเองกูพอได้ก้าวมึงแคร์มันมากใช่ปะงั้นมึงเข้าไปดูแลมันเลยกูไม่ยุ่งละมึงอยากทำอะไรมึงทำเลย See? Again, we already know Pete is hot-headed. We know this is the reaction he has. That's why we need to have conversations with him when he's in a calm state of mind. Get your hand off his shoulder, goddammit. บัตรเดบิต GSB 5 บัตรเดียวครบทุกไลฟ์สไตล์จากธนาคารออมสินหน้าสะอาดใสไม่มีสิวเพราะใช้พรีมโนบุเล่นหล่อไหมพี่หล่อไหมโอ้โหพอกับกูโหนี่ให้กำลังใจกันเนี่ยเราเป็นวิศวะนะเราต้องรักกันนะพวกพ้องสำคัญโอ้ยน้องรักของพี่แอบถ่ายมุมข้างยังหล่อเลยอย่างนนท์น่ะสุดท้ายแล้วนะครับเราจะอยู่ด้วยกันไหนมีใครได้เบอร์สาวเรามั่งชูมือหน่อยแล้วมีไหมไม่มีเลยกล้าบอกว่าไม่มีเลยอย่าทำเป็นเล่นไปนะรู้ไหมครับว่าเคยมีแฟนที่จีบกันแล้วได้กันจริงๆจากยังกีใช่ไหมพี่แสนดีพี่ธาดาใช่ไหมครับไหนๆก็แซวพี่ก็แล้วนะครับปรบมือต้อนรับพี่แสนดีหน่อยเลย Why are you screaming? They are not sitting that far away from you. น้องๆในฐานะที่พี่เป็นประธานค่ายยังเกียร์ปีนี้พี่ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆนะที่มาร่วมกิจกรรมกับพวกพี่เองเนี่ยก็เป็นคนที่ผ่านค่ายนี้มาก่อนที่จะมาเข้าเรียนที่นี่พี่ก็รู้สึกได้เลยว่าพวกเราอ่ะมันมีเลือดวิศวะอยู่เต็มตัวเลยเว้ย
และค่ายนี้ก็เป็นแรงผลักดันเป็นแรงจูงใจแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้พี่ที่ทำให้พี่เนี่ยอยากจะเข้าเรียนที่นี่ให้ได้และพี่ก็ทำสำเร็จก็ขอให้น้องทุกคนโชคดีแล้วก็เจอกันวันเปิดเทอมขอบคุณค่ะสวยมากแน่กำลังใจPlease get someone who's not June. I can't deal with this. แนะนำครับน้องครับพี่ธาดาเมียของพี่แสนดี Please stop screaming. หัวนะนี่นะหัวนะอ่ะมีน้องๆคนไหนอยากพูดอะไรถึงพี่ๆบ้างมีเปล่าส่งตัวแทนไหมส่งตัวแทนไหมมึงให้น้องๆเลือกตัวแทนมาคนหนึ่งเลือกตัวแทนมาคนหนึ่งพูดอะไรถึงพี่ๆหน่อยI've been talking all week. Pick someone else. ก็ผมเป็นเด็กเรื่องเยอะครับก่อนจะมาค่ายนี้เนี่ยผมเองก็เกือบจะมาไม่ได้แล้วครับเพราะติดปัญหาหลายอย่างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็มาจนได้ครับแต่พอผมมาแล้วผมก็ยังมาสร้างปัญหาอีกเอ๊ะหรือว่าผมเป็นตัวปัญหากันครับ Yes ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบวิศวะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เพราะว่าพี่ๆที่ต้องสร้างปัญหาและพี่ๆที่ช่วยผมแก้ปัญหาทุกอย่างทำให้ผมได้เรียนรู้การคิดอย่างเป็นระบบแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับเพราะมันทำให้ผมเนี่ยได้รู้จักกับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทุกคนครับแล้ววันนี้เนี่ยผมก็รู้แล้วครับว่าผมอยากจะทำอะไรให้สำเร็จคนเราเนี่ยต้องมีแรงจูงใจเหมือนที่พี่แสนดีบอกและตอนนี้ผมก็เจอแรงจูงใจนั้นแหละครับที่จะทำให้ผมเข้ามาเรียนที่นี่ให้ได้ว่าที่วิศวะคนต่อไป I mean, that's fine. You still have to graduate high school and we'll be gone soon enough, so. ได้ดิ Okay. Hand off my shoulder. ผิดใจเย็นๆมึงใจเย็นๆมึงแสนเท่าไหร่พี่แสนดีมาหนูก็ชอบพี่เลย But also Cal, just tell him to get his hand off your shoulder. It's very simple. Like when Mork and Sun were out and Sun put his hand back of his waist, Mork's like, hey, your hand. ก้าวเหรอวะ Took it off. ตั้งแต่เรื่องงานกูยังไม่เห็นมันเลยนะไม่รู้มันหายหัวไปไหนของมันอ่ะเฮ้ยแล้วมึงได้ดูห้องสวัสดิ์ยังอ่ะกูดูแล้วไม่เจองั้นกูก็ไม่รู้แล้วว่ะ Have you tried using your phone that's in your hand? พี่ครับพี่เห็นพี่ก้าวกันไหมครับไม่เห็นอะจะเอาเบอร์ไหมอะอ๋อไม่เป็นไรครับพี่ I already got that. ก้าวมันฮอตจังวะเมื่อกี้พีทก็มาถามหาอะไรของมันวะ Wow, it's so bizarre that people want to find somebody. Two people are looking for somebody. But I don't know what this music's all about. Where the hell is Cal? Be on opposite sides. Oh, okay. Thought we were about to have a dramatic face-off. ม.6 ไม่เด็กไปหรอกแต่พี่ไม่ชอบเด็กเข้าใจนะ Apparently not clear enough.
See, what if Pete never came and you lit this whole building on fire with all these candles and flammable objects? It's just like you said last episode. They fight, they make up. They fight, they make up. Did you even remember it was your anniversary, Pete?พีท3 ปีแล้วนะจากวันนั้นถึงวันนี้เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะทั้งยิ้มทั้งร้องไห้แค่อยากจะบอกมึงว่าถึงกูยังไม่กล้าบอกใครต่อใครว่ามึงกับกูเป็นอะไรกันแต่มึงเชื่อกูนะสถานะของมึงเป็นที่1เสมอในใจกูมึงคือส่วนหนึ่งในชีวิตกู And I have enough courage to risk anybody else accidentally walking in this room before you and seeing all of this. Happy Anniversary อยู่กันไปแบบนี้นานๆนะรักมึงนะก้าว Oh, you better grab him from behind. He said, I'm being on top this time. ไม่มีเวลาให้ไม่โรแมนติกแต่มึงรู้ไหมว่ากูไม่เคยลืมวันครบรอบของเราเลยนะรูปพวกนี้มึงถ่ายเองหมดเลยเหรอห่วยจังกูถ่ายรูปไม่เก่งอ่ะแต่ว่าแฟนกูถ่ายเก่งมากรู้ป่ะ Yes. กูขอโทษนายก้าวกูไม่มีของอะไรมาให้มึงเลยไม่เป็นไรหรอกไอพีท You take off your pants, that works too. วันไหนก็เหมือนกันนั่นแหละกูมีความสุขทุกวันเลยนะที่อยู่กับมึงกับพีท กูก็เหมือนกันขอบคุณมึงนะที่อยู่ข้างกูมาตลอด Got a nice sound. เป็นไงสวยไหมรูป มึงทำนานไหม I know I say it every time, but damn, he has got a strong Adam's apple. Oh, you don't have to give me that. ไปที่ฉันจะขอพูดไป You better grab him by the face and kiss him. ใจของฉันมีคือรักไทยเธอทุกนาทีที่เธอช่วยรักมันไปได้ไหมรักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจขอให้เชื่อใจฉันกูรักมึงนายก้าว I love you too. สัญญาที่มาจากหัวใจก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนได้ดีกว่า4 พยางค์ที่ฉันจะขอพูดไปรักเธอคนเดียวแค่ที่มีในใจของฉัน GMMTV knows how to create a moment. I've said it before and I'll say it again. ที่เธอช่วยรักมันไปได้ไหมรักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจขอให้เชื่อใจฉัน Okay, so I think that last quote that they had there at the
little ending scene, or with the ending music that they were having there, summarizes their relationship perfectly. No love can go smoothly every day. It's just whether you can hold hands tightly enough to go through those bad days together or not. Absolutely. That sums up Pete and Cal to a T. Like I've said many, many times the last few episodes, they fight, they make up. They fight, they make up. They have their bad days, they hold on tightly, they get to the good days. And we bask in the good days. When they work so well. They work. And when they're not working, they work at it. It's beautiful. It's a beautiful, healthy relationship, and it's nice to see that sort of healthy dynamic in such a young couple, because remember, they are still just in college. They're still just college kids. But yeah, that's the dynamic of the relationship to a T, and I love to see it. Love to see it. I would just love to see it if Non would fall off a cliff. That'd be great. But yeah, so we started off where the last episode ended. Pete's getting ready to give his speech, and Non walks up, and Pete gets a little nervous, but then he takes his breath, and then bam, delivers. I was so proud of him. His baby was so proud of him. His friends were so proud of him. Like, it was just a great moment for Pete. Pete needed that successful moment, even though it wasn't like a very high stakes thing at all. Still, he needed that moment, and I'm glad that it didn't go south. I had another thought and I lost it. It might come back to me, maybe, we'll see. But yeah, I love that moment for Pete. And nope, thought's gone. It's gone. Don't know where it went. Don't know where I was going with it. But yeah, I love that moment for Pete. What else happened with Pete and Cal? So most of the story with them took place during the camp. Non showed up because Non things, and yeah, Non and Pete just had their normal level of animosity towards each other, and for whatever reason, June loves him some Non, and he is latched onto that kid. He's latched onto that kid for dear life, and he's like, that's my favorite kid. He's the best kid. He's the best person in the world, blah, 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 and wants to just celebrate him at every turn. And I'm like, I need you to get better at reading the room. I need you to get better at reading your friends, because like, even if you don't know all of the details between what's going on with them, you should be cognizant enough to know that they have issues and Pete does not like this kid. Not saying that you have to treat this kid badly or you have to, you know, avoid him or blah blah blah, but like, stop flaunting him in front of Pete. Stop shoving him down Pete's throat, for Christ's sake. Like, he's already doing that enough on his own, but then June is out here just amping it up to the nth degree, and I'm like, June, I need you to be better at being Pete's friend, please and thank you. My God, please stop. Even if you don't have issues with this Non-kid, one of your best friends who you've been friends with for a long time has issues with this kid that you just met 2 days ago. So either have a conversation with Pete and find out what's going on, or just like chill on trying to force them together, because you can't force them to like each other. They are not going to like each other. I don't care what happens. I don't foresee them liking each other in any way, shape, or form. That's not going to happen. But yeah, so we went through camp, more interactions with Pete and Non, and Cal trying to keep things at bay. And when Cal's not around, Pete essentially poisons Non with these chili peppers. Granted, Pete may or may not have known that chilies or spicy foods upset Non, which we learned this episode. And there's that moment with Non and Cal when he made him the sandwich, and he's like, okay, I'll let you ask me one question. He's like, what's your relationship with Pete? Which when he said, I'll let you ask one question, I knew. I was just about to say, he's going to ask what your relationship with Pete is, and then he beat me to it. I knew that's what he was going to ask. And Cal's just like, you're too young. Go to bed.
I'm like, yes, go to bed, little boy. And he's like, you think 12th grade is too young? And then we come back to that at the end because Pete is still trying to mitigate the situation. So the little note he wrote to him at the end, like, 12th grade's not too young. I just have no interest in younger men. Beautiful. But of course, Non didn't take it that way because you and I saw the way Non was cheesing at that note. He was beaming. He's like, oh, I got a love letter from Cal. I'm like, baby, no. No, no, no. So I don't know necessarily what it's going to take for Non to give up his pursuit. He's not going to. I don't foresee him doing that until the series is over. So I don't know exactly what specifically it's going to take to cause him to lose interest, or just know that he's beaten, that he can't break up this relationship and weasel his way in. Because like even if he did manage to separate Pete and Cal, the last thing Cal was going to want to do is hop into a relationship with a person who separated him from his longtime love. Not going to happen. But of course, Non is not out here thinking with a logical mind. He's out here thinking, oh, I can do whatever childish game shenanigans and make him love me. So, don't know what's going to happen there. But at the end of the day, like we said, they fight, they make up. They have a strong bond, a strong relationship, and they've weathered many a storm, and they seem to be able to continue to weather the storm. The whole anniversary setup, absolutely romantic. Love it, love these two together. Again, GMMTV knows how to make a scene. They know how to set a soundtrack. They know how to give you some quality lighting, some great camera work. They know how to make a powerful scene when they need a powerful scene. And it was fantastic. Love these two together. Love them. Love me some Pete Cal. Love me some Tainu. Love, absolute love. Adore them. I adore them. They're everything. Anything else major from the Pete Cal camp? I don't think so. Alright, then we had Mork and Sun. Again, their relationship is still budding, and it's in an uncertain place because Mork doesn't know. He doesn't know how he feels exactly. He knows that he cares about Sun, but he doesn't know anything beyond that. Where Sun is like, I like you, and I want to prove my feelings to you. And Mork's like, but you hated me before. And I'm like, I didn't hate you, I was worried about you. No, you hated me. Fine. I don't know what it was. Let's move past that. I like you now. So I'm glad that they did have that conversation, even though Mork kept trying to run. Mork was like, I don't want to talk about this. I don't want to hear it. I'm going to go. And Sun's like, no, we need to talk. And I'm like, thank you. Someone in the show, listen to me. We need to talk, y'all. We need to have this conversation. Not that this conversation is magically going to fix our problems and all of a sudden we're going to be in love, but we need to be on the same page. And right now we're kind of in the same book, but we're in different chapters. And I need us to be on the same page so that either we can continue forward with me pursuing you in a romantic venture, or we can continue forward with us just being co-workers, colleagues, and I will, give you your personal space. But like, we need to be on the same page. So I'm glad that they did have what conversation they did have, and that Sun was basically like, hey, I just want to show you that I care. I want to show you my feelings. Promise me that you're not going to fight, which I'm like, okay, that's an unfair promise for him to make. Not that he's a fighter or anything, but like, literally every time we've seen him get into a fight on this series, it's been in defense of somebody else. So basically you're asking him to fight his natural impulse to stand up for people and just let people get attacked. Because most of those instances have been you, Sun, because you like to get into arguments over things. Granted, I don't blame the argument at the restaurant completely on Sun. The restaurant owner was an asshole, and I really wish that we saw how they got out of that situation. Kind of upset that we didn't, but okay, that's fine. But yeah, I don't 100% blame Sun for that, but Sun was involved there, and we were stepping in to defend Sun, so I don't think it's necessarily fair. Just like when a couple episodes ago, Cal was like, can you promise not to get mad or something like that, and Pete was like, I can't promise that.
You know I'm hot-headed, but I'll try. Like, that's fair. That's all we can ask. It's progress. I can't ask you to just change overnight, but can you at least try not to strangle people? Great, thank you. So here, I think that's a fair thing. Can you at least try not to engage in fights on such a regular basis? I think that's the best that we can do, because again, every time we've seen Mork in a fight, it's been to defend somebody. So maybe if the people that he cares about stop getting into altercations that lead to physical violence, maybe he won't have to step in and fight bitches. But yeah, they had a nice conversation, and then the next day we got introduced to the kitty person, the namesake of the apron that he's been wearing, and it is Son's ex-girlfriend, which, you know, really shouldn't be a surprise that he's got an ex. It's convenient timing she showed up now, but, you know, shouldn't be a surprise that he's got an ex, or multiple exes from what Rain was telling us, but she's his favorite of his exes, and they seem to be on good terms. That's great. And you could see Mork getting nervous and feeling little bits of jealousy, seeing someone else showing him attention, even though it wasn't romantic attention. Still, just seeing someone else making him smile, making him happy, it's like, oh, I don't know if I like this. I don't know if I like this feeling. But at the same time, like, Mork, baby, he just got done telling you that he's interested in you and he wants to prove his feelings to you after he shoved his tongue down your throat. You are the only person right now that he has eyes for. So if his ex comes back into the picture, don't you worry about her. She seems harmless. I don't think she's out here trying to rekindle a relationship. And even if she was, he wants some Mork right now. He's not interested in the kitty cat. He don't want the kitty cat. Trust me, he ain't trying to get that kitty cat. He wants some of that Mork meat. Okay. Yeah, I think that's pretty much where we ended with them, and we spent the rest of the episode with Pete and Cal. So we will see what happens as far as their relationship goes. Again, I have no doubts that they will end up together and be happy. And I'm sure once it comes to light, once Son realizes that Mork is kind of jealous of Kitty, he'll probably laugh it off and tell him, you have nothing to worry about. I like you, but also, why are you nervous? I thought you didn't, or why are you jealous? I thought you didn't want anything to be with me. And like, it'll be some fun little cute thing there with them. But yeah, that was episode 7. I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. Ooh, I remembered what I was going to say. Cal, for the love of God, have a conversation with Pete, because you're running out of time. You're running out of time. And before, like, I kept telling you, okay, it's just the secret about you still tutoring him, and you gotta get that out before he gets it out. But it's like, now we're getting into some complicated territory. He's racking up all these different parts of ammunition that he can just drop this bomb on Pete anytime. Be like, oh yeah, I know you guys are so close, but how come he hasn't told you about this and this and this and this? And so, for the love of God, Pete, have a conversation with Cal. Even if it's not about you tutoring, just break it down. Like, I feel like we could have had, when they were fighting over, or when he's like, you know who his dad is, right? You could ruin everything for all of us. And he's like, I know who his dad is. What should I care? His dad doesn't mean anything to me. And I'm like, baby, have a conversation. I feel like he probably told him that his dad is your mom's boss, but still, maybe drive that point home a little bit harder, that this is my mom's boss and I don't want to jeopardize her job. So please stop trying to kill her son. It's one part of a conversation we need to have. So have a conversation, for the love of God. Yeah, hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, I want to give a huge thank you to everyone supporting me over on Patreon. This channel would not be what it is today without your continued support, and I can't begin to thank you guys enough for all you've done for me. If you'd like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I'll see you guys in my next video. Love ya.